Bismilláhir rohmánir rohím. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Mufid Zarkani. Aijja óilde 18 tarík Me 2026. Aijjar din óilde cómbar. Onorár muúntu Arkanor zobinor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré. Arekkán Bangladecór muhájir refuji kempottún murubbi ekram ókkole de asé Rohingya kempore ekbar cánti goríbolla bóliyaré de asé miting ó garí ókkol goríbo hoódde inor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor zobinor bútore Busidongor mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttún musolman ókkolor uore arekbar neya gorí zulum goríbolla bóliyaré misá zútha elzam ókkol lagar hoódde dehá zar. Ziín niki Busidongor mazé musolman ókkol duandara goré de asé, híinottún de asé manúic ókkolottún zai zai baade hásilor name de asé lak lak thiañ ókkol gunári lor hén hoiyaré Arkanor zobinor bútottún manúic ókkole de asé din bodin ocánti perecanir sáte de asé hoiyaré aiyédde dehá zar. Toi aró de asé sármettún zibá kurban aiyédde asé, manúic ókkole kurbanor guru ókkol, sóol ókkol de asé bazaror mazé tulíbolla bóliyaré ze manúic íne báfa sinta gorédde asé, hítararé de asé Mog bagi ókkolor torfóttún oinno oinno plan ókkol sistem gorí baade taráttún de asé thiañ foicá ókkol de asé uddár goríbolla, dabi goríbolla bóliyaré kucíc gorér hén hoiyaré kessú manúic ókkolor torfóttún hoódde dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor bútore ziín musolman ókkol asé, taráre de asé ehón Mog bagi ókkolor torfóttún, yar age military torfóttun zendilla goríyaré de asé hásilor name dhoilla dhoilla gunári ókkol loi de asé dhahaiti gorí goríyaré, ehónor thaimor mazé yó de asé dhahaiti goríyaré Mog bagi ókkolor torfóttún manúic ókkolottún gunári de asé lor hén hoódde dehá zar. Muúntu de asé loibolla bóliyaré de asé kucíc gorér Mog bagi ókkolor torfóttún hén hoiyaré de asé hoór. Arkanor zobinor bútore musolman ókkolor de asé Mog bagi ókkolor torfóttún dhoilla dhoilla motorsaikelor garí ókkolor bazar ókkolor de asé laisen ókkol de asé dibolla bóliyaré kucíc gorér. Kessú manúic ókkolor de asé laisen diyé hén hoiyaré de asé manúic ókkolor torfóttun hoóa hoói ókkol gorédde dehá zar. Hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín niki Mog bagi asé tarár torfóttun ehónor thaimor mazé zalem sorkaror torfóttun zendilla gorí zulum goijjíl, héttinaré de asé zobordos goríyaré de asé zulum gorí zar hén hoódde dehá zar. Allah pake de asé Rohingya koumoré zalem ókkolottún ziín gunda Mog bagi asé tarár zulumottún de asé hefazot gorók. Toi aró de asé ziín niki kecampeini asé, híyanor mazé military torfóttun de asé hawai hamla gorónor zoriya jet plane ókkol loi de asé, boro boro de asé helicopter ókkol loi aró de asé hamla goijjé de héçe ek góror mazé de asé fañs zon manúic accíl, ekkán góror mazé foronor zoriya boro bom maijjé de military torfóttun fañs zon de asé mora giyé hén hoiyaré de asé Rengunor midiya ókkolor torfóttun rekédde dehá zar. Hás gorí de asé din bodin military torfóttun dhoilla dhoilla zagar mazé de asé bom ókkol maronor zoriya de asé din bodin civilian ókkol, awam public ókkol gailor morar mazé asé hén hoór. Military torfóttun kecampeini mazé de asé ziín goto haliya thaimor mazé boddo boddo bom ókkol, boro boro de asé helicopter ókkol loi zai zai baade bom ókkol félai de asé, hínor mazé beca beci bagi party ókkol nuksan óiye, ar beca beci bagi party ókkolor dalal ókkol ziín asé, malamal ókkol waniyan añça di, héndilla manúic de asé gail hoódde dehá zar. Awam public civilian de asé military hawai hamlar zoriya bom maronor zoriya de asé fañs zon mora giyé hén hoiyaré de asé ziín Mogor midiya ókkol asé tarár torfóttun de asé lekíyaré aiyédde dehá zar. Hás gorí de asé ehónor thaimor mazé Bormar bútore Arkanor zobinor mazé military loiyaré de asé zibá bagi party ziín niki dhoilla dhoilla bagi party ókkol asé tará loiyaré de asé zobordos lorai maramari ókkol solédde yó dehá zar. Toi aró de asé Bangladecór hékultún de asé Teknaf elekattún de asé 33 zon foijjonto de asé manúic ókkole de asé Mog bagi ókkolor de asé mitor bosta ókkol tinnán foijjonto but loiyaré aníbolla bóliyaré kucíc goijjé de. Héndilla 33 zon foijjonto manúic ókkolore de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé gereftar goijjé de dehá zar. Toi hás gorí de asé ze manúic íne de asé Mog bagi ókkololla malamal ókkol saman ókkol lizar de asé 2400 bosta foijjonto de asé mitor bosta asé. Te de asé Bangladecór sorkaror torfóttun hoódde ziín surka bafe, háram bafe, Arkanor hékule, Bormar hékule ziín niki malamal ókkol, saman ókkol lizar de asé, tará de asé din bodin kanun mutabek sáza diyaré de bohí din dóijje de asé. Ze ziín niki ehón foijjonto surka bafe lizabolla kucíc gorédde asé, tará de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé úñciyari diyaré hoódde Mog bagi ókkololla ziín niki háram bafe surka bafe malamal ókkol lizar de asé, híinore de asé bondo goríbolla bóliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun saf saf gorí de asé elan ókkol, boyan ókkol goijjé de dehá zar. Toi ziín niki 33 zon foijjonto manúic dóijje de asé, héçe de asé kessú Rohingya koum de asé beca beci camil asé hén hoódde dehá zar. Hoyek zon Rohingya koumor zoriya fura Rohingya koumor bodnamor din bodin hás gorí de asé ziín niki Mog bagi ókkololla saman ókkol malamal ókkol lizar de asé, héçe de asé añára Rohingya koum camil no táiba bóli añára acá gorí. Allah pake Rohingya koumore hórafi hamottún ziín burai ham asé híinottún de asé basai rakók. Te aró de asé Bangladecór muhájir refuji kempor mazé yíanttún hoyek din foijjonto kotala kotoli fitina fasad soillé de híinor zoriya de asé Rohingya koumor ulamaye keram edde mastor ókkol ziín murubbi keram asé tarár torfóttun de asé Rohingya koumore de asé bisar ókkol dedde arekbar noya gorí de asé Rohingya kempor mazé de asé cánti aníbolla beca beca beci boitók ókkol, mitin ókkol goríbolla buliyaré de asé, program ókkol goríbolla buliyaré de asé, manúic ókkolor torfóttun báfa sinta ókkol gorér héen hoódde dahá zar. Te hás gorí de asé, yíanottún 2 bosór age de asé, mitin ogaira gorónor zoriya de asé, maramari de asé, fitna fasad homiyaré accíl ulamaye keram ókkolor zoriya. Ehónor thaim mazé ulamaye keram ókkolor torfóttun báfa sinta gorédde, añára Rohingya koumor bútore endilla zodi fitna fasad solat táke de óile, añára honódin nizor decór mazé, nizor Arkanor zobinor mazé zai no fariyum. Añára zodi bekkún zodi ettefak ói faijjí de óile, Arkanor zobinolla zodi fottí zone de asé, Allaré saiyóre, ar sai zendilla gorí mehénnot kucíc gorér, héndilla zodi fottí zone zodi kucíc gorí fare de óile, tarfore de asé añára Arkanor zobinoré faiyum de héen kiyóre Rohingya koumor ulamaye keram ókkolor torfóttun de asé boyan ókkol gorér, hás gorí de asé yíanottún Bangladecór refuji kemor mazé fitna fasad soille de asé, híinoré de asé bondó goríbolla, muúntu ziín óibo de asé, híinoré de asé bondó goríbolla buliyaré murubbiye keram edde ulamaye keram mastor ókkolor torfóttun de asé kucíc mehénnot gorí zaibo hoódde dahá zar. Hás gorí añára acá gorí añárar koumor bútore zeduggún niki báiyain ókkol, zeduggún niki hóraf manúic ókkol asé, bekkún bálair torof aiyaré sóiyi sóiyi gorí Rohingya koumor azadilla, mozlum koumor hókolla mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake fottí uggwá Rohingya koumoré ettefak edde ettehad nosib formok, fottí zonoré ARSAr torfóttun zendilla Arkanor zobinor mazé mehénnot kucíc gorér, ducmon ókkolloi fait gorér, lorai gorér, héndilla oinno oinno partir báiyain diyo ARSAr dóil gorí mehénnot kucíc gorí zaibo buli acá gorí. Allah pake de asé Rohingya koum bekkúnoré de asé ektelafore de asé Allaré saiyóre cúri diyaré platform ekkánot aiyaré mozlum koumor hókolla, 40 lak Rohingya koumor azadilla mehénnot kucíc gorí zai faribólla de asé Allaye toufik nosib gorouk. Te añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.